Hello, rimchaksoenga sakantikon ia gitalgipa videona. Ia video na·simang video thumbnail aro title-ko nikemna nimanan step re·baengenok maini gimin ong·engachim na·simang chu·gimik ma·sina gita man·gen. Aro na·simang ia video-ko a·bachengoni bo·naona step by step salgija nina gita joton ka·bo. Chu·gimikan na·simang ia video talataniko nikna gita ba ma·sina gita man·gen. Uni gimin jerang na·simang ia RBHI Health India Private Limited-o kam ka·engachim bibin na·simang chu·gimikan tangka paisarangko man·na gita amenga. Aro jerang na·simang ka·kujachim na·simangba da·alo ka·na gita cholko man·gen, na·simang ja·manchakkuja. Da·osa jagni complete ong·aha, na·simang iano ka·emna adita tangka paisarangko kamena gita man·chongmotgen. Jerang na·simang angni video-ko nikemna nimanan mijarangoni register ka·bebetoka an·tangtangna team tarina gita man·a, na·simang sakantian tangka paisarangko man·enga. Sawa iano man·jani agana gita man·gen mo, man·jani agangipade tol·gipasa ong·aigen. Haida bebe gita bisong company-ni rule gita na·simang ja·rikna man·jagenchim ong·osa, na·a team tarina man·jagenchim ong·osa, man·ja ong·aigenok. Uni gimin, jerangan kam ka·engachim, jerangan name dake iani step by step ja·rikenga, uara sakantian man·enga, salantian an·chingna earning by earning ong·angenga mo ia RBHI Health India Private Limited-ni gita. Bilongen namgipa company ong·a ia. Long life, long time ia company, na·simang mamung dakeba iano doubt ong·na gita nangjawa, mamung dakeba kena gita nangjawa. Government registration certificate, legal documents, government-ni PAN card, government TAN card, aro register certificate gimikan dongpilgiminsa na·simang ian mamung dakeba kena gita nangjawa. Uni gimin anga betbet namgija na·simangna mesokengen. Angara da·o salo baita ong·engachim, baita mancha angna salo income ong·enga, aro baita anga withdraw ka·jok, angni total withdraw baita ong·jok. Iarang gimikko na·simangna mesokangen, step by step na·simang video-ko a·bachengoni bo·rora salgija nina gita joton ka·bo. Da·ode, hai joljol angara da·o ia RBHI Health India Private Limited-o kam ka·emna baita mancha salo earning i·baengachim, aro baita anga ianoniko withdraw man·jokchim, angni income-ara baita ong·engachim, banoni banoniko income man·engachim, da·o na·simangna angni ID-ko na·simangni mikkangon live to live na·simangna login ka·e mesoken, angni income-rangko proof-ko na·simangna mesokatgen. Hai da·ode joljol changsate na·simang phone-ko full screen on ka·e nibo, unode na·simang angni ID-rangko login ka·anirangko nikna gita man·gen. Hai da·o angni ID-ko login ka·na, na·simangna angni income proof-ko mesokatna. Hai. Da·ode phone-ni screen-o nikna gita man·enga. Da·ode anga angni RBHI Health India Private Limited angni ID-ko login ka·emna mesoken. Anga income baita man·engachim, salo baita man·engachim, aro anga ianoniko baita ong·jok withdraw ka·a, aro baita banoni earning re·baenga iarang gimikko na·song nikna gita man·gen. Da·ode anga joljol Chrome browser-ko open ka·na. Angni Chrome-ko jakkalripatani gimin Chrome-ko open ka·atenga. Na·simang je browser-koba open ka·bo. Anga da·o ia Chrome browser-ko open ka·emna ra·gen angni ID-ko login ka·na gita. Da·ode indake re·bajok angni pangnan login ka·rongani gimin iano RBHI Health ingipa donga. Iano stebe angni ID-ko login ka·emna na·simangna mesoken. Ba na·song angni link watatgipa dongenchimde link-koba click ka·e login ka·na man·gen. Aro dingtangmancha iano RBHI ine seembe na·song login ka·na gita man·gen. Angde login ka·rana dongani gimin iano anga stebe login ka·atgen. Iano da·o stebatenga. Iano stebatani ja·mano ian dike re·bajok, da·ode iano angni login ID password-ko dokemna login ka·emna mesoken. Iano angni RBHI-ni ID-ko doken, iano angni password-ko anga maiba gabate ra·chengna mo. Da·ode iano angni login ID aro password-ko gabatman·jok, da·ode anga sign in ka·emna ra·chengna, sign in ka·atenga da·o anga. Da·ode re·bajok sign in ka·atman·aha, da·ode iano na·song nikna gita man·enga. Iano angni biming aro ia RBHI-ni ID-rangkoba na·song iano nikna gita man·gen. Na·simangba jerang register ka·a an·tangtangniko ian dike nikna gita man·gen mo. Na·song iano skanggipao nikna gita man·chengejok, angni total earning, total earning-gipao na·simang nikna gita man·enga, 29,396 ong·jok angni total earning, indiba admin charge TDX katiani gimin baita ong·a, baita withdraw ka·jok na·song nikna gita man·aigen ne. Aro ia wallet balance inggipao 1381 da·o dongkuenga, iaba aro bari rikriken, bari rikriken, da·alni income mingsa iade indike ong·enga, aro bari rikrikagen, jinsalo Sombar ong·gen, baita Sombarona kingking baita iano balance ong·sogenchim, chimonggiminko withdraw ka·gen, baita ong·gen agana gita man·ja mikkangchi mo. Aro today earning inggipao na·song iano nikna gita man·enga, 1202. Iade da·al mangmangni income sane. Salsa mangmangni income de 1202 de. Iade na·song iano nikna gita man·enga, salanti da·o anga 1202 de man·enga. Salanti, salgnini salgittamni ja·mano ong·ja, jasani ja·mano ong·ja, salanti 1202 man·enga ne. 1202 salanti re·baenga. Na·songna anga mesokatenga angni ID-ko proof-ko mo. Angni total referral de ian sak 23 anga rakkiachim, indiba sak 28-san man·enga mo. Aro total active-ba ian sak 23. Uni gimin angni VIP level income-ba man·jok. Da·ode na·song nikna gita man·enga, anga ianoniko baita anga withdraw ka·jok, na·song iano chu·gimik nikna gita man·gen. Total withdrawal, ia na·song nikna gita man·enga, name dake nirapko total withdrawal, 23,303 naiasa anga ianoniko withdraw ka·jok. Ide chu·gimik angni bank account-na napman·giminjok, 23,303 de angni bank account-na napjok, total withdraw ong·jok. Inide chanchiate nibo, anga ianora 777 mangmangsan on·e joining ka·achim, register ka·achim, indiba ia angni total withdraw de 23,303 man·sikajok. Baitan lap, aro salanti da·o angna 2220, o 2202 re·baengjok salanti ne. Aro VIP level income-ba 5200 ong·jok. Iade angni VIP level income complete ka·ani man·enga salanti 200, 200 iaba extra sane, 200, 200 extra. Jerang VIP level income-ni gimin ma·siachim, na·simang ma·sia salanti VIP level income man·ode 200-ko extra man·gen. Da·ode angni total team-de 365 dongachim, indiba ia gimikande activate ka·tokja, 100 baitabani gitade activate ka·ja, 200 baitabani gitasan activate ka·a. Mo na·song iano nikna gita man·enga. Anga total withdraw ianonikode 203,303-de chu·gimik angni bank account-o napman·jok, anga withdraw ka·man·jok, jakkar man·jok mo, da·ode na·song nikna gita man·enga. Salanti da·o anga 1200-de aramsi salanti re·baenga. Na·simangba indake man·gen, na·simang kam ka·bo. Jerang kam ka·engachim, na·simang man·engaha mo. Salsani income 1202 ong·ode, Sombar salnade baita sal ong·gen, baita sal dongkuenga, iano chu·gimik angni total-ko isap kopimina baita Sombaron ong·soachim withdraw ka·aigenok. Maming neng·nikani maming problem dongja. Da·ode iaronikora baita baita man·engachim na·song nikna sikenggen, baroni baroni level 1-o baita man·enga, iarang gimikko ninade iano nikna gita man·gen, iano arrow dakgipa donga, yellow colour donggipa, iano step nina gita man·gen, da·o iano step atgen. Da·ode level income, iano anga level income man·enga, level 1-ni level 2 baita sak donga, baita banoni income re·baa iarang gimikko nikgen. Level income, da·ode anga level income-o step atenga. Da·ode na·song iano name dake nirikbo ia level inggipaode nang·ni level ong·gen, team captain inggipaode level 1-o level 2 baita sak donga ong·gen, income inggipaode saksaniko baita man·a level-niko iako mesogen, total income inggipaode nang·o baita da·o income ong·enga iarang gimikko mesogen. Da·ode skanggipa angni level 1, level 1-de ong ian ong·jok, angni direct line rarane. Angni direct line rara sak 20 donga. Sak 20-oniko anga saksaniko gong 9, gong 9 man·enga. Da·ode gong 9 chang 20-de baita ong·jok, 180 angna man·enga. Da·ode na·simang calculate ka·rikbojok ne. Da·ode apsan daken angni level 1-ni manderang, angni direct line-rang, bisongba an·tangtangna gita income ka·engjok, ia sak 20 manderang tarie tarie bisongba bisongni team gimik total tarianichi sak 50 ong·ejok. Sak 50-o level 2-niko sak 50 donga, level 2-o. Da·ode sak 50-niko saksaniko gong 7, gong 7 man·ani gimin 50 chang 7-de 350 man·engjok level 2-niko. Da·ode apsan daken ia level 2-ni manderangba an·tangtangna income ka·na gita an·tangtangna downline sandiba sandi rikrikemina level 3 bisongnide ong·egenok. Level 3-o mande sak 64 donga angni level 3-o. Sak 64-niko saksaniko gong 5, gong 5 man·ani gimin 64 chang 5-de 320. 320 bisongoniko man·enga ne. Apsan dake da·ode bisongba an·tangtangna gita ia sak 64 manderangba an·tangtangna team tarigenok income ka·na gita. Unode bisongnide level 4 ong·eskagenok. Level 4-o mande sak 48 ango donga. Sak 48-oniko level 4-nikode saksaniko gong 3, 3 man·ani gimin gong 3 chang 48-de baita ong·jok, 144 angongo man·enga. Da·ode apsan dake bisongba an·tangtangna kam ka·angenga, ka·angenga, ka·angenga. Unode level 5 ong·egenok. Level 5-o mande sakbri dongani gimin, level 5-nikode saksaniko gong 2-san man·ani gimin, gong 2 chang 4-ni gong 8 man·enga. Da·ode na·simang iano nikna gita man·engaba mo. Ia indakene nang·ni member-rang jelbra jelsujokode nang·na baditan earning ong·gen. Aro na·a upline ong·eba nang·o saksa sakgnian ong·genchimode, nang·ni downline kam ka·ba dongode, na·a upline ong·gipa namgni dongja, nang·ko katchekangaigen. Uni gimin iade an·tangtangni krenge kam ka·ani bitesa income-ba bataia. Anga upline ong·eba, anga gisik nangjaode na·song angni ka·mok ka·eba, na·song gisik nangode, na·songan income bataigen, maming problem na maming neng·nikani dongja iade. Anga upline-ha raja dake dongaigen. Ia katta ong·ja. Katchekangaigen, katchekangaigen. Da·ode na·simang nikna gita man·enga. Ia gimikko chandimgopemina total baita ong·achim na·song isapo aro VIP level income dingtangmancha 200, 200 on·gipa donga. Iarang total chandimemina 1202 ong·ama ong·ja. Na·simang calculate ka·emina niaibojok mo. Ian na·simangna angni income proof-ko live proof mesokatengaha ne. Da·ode anga na·simangna angni ID-ko login ka·e angni income proof gimikko mesokjok, da·ode na·song nikna gita man·jokba mo. Da·ode na·simang live proof nikna gita man·a, na·simangni mikkangona live proof angni ID-rangko login ka·emina mesokajok aro income banoni re·baengachim iarang gimikko na·song da·ode nikna gita man·a. Da·ode na·simang chanchingnaba donga, bia saksan man·engakon, biasan man·engakon inemina. Uni gimin anga saksan man·ja, jerangan ang baksa gimikan ka·engachim sakantian man·enga. Da·o anga na·simangna ia angni team-ni gita anga WhatsApp group kuliaha. Iano an·tangtangni man·anirangko show ka·ako mesokarangko na·song withdraw proof-rangko nikna gita man·gen. Hai da·o anga joljol angni WhatsApp ia RBHI-ni WhatsApp group team-ko na·simangna open ka·emina mesokatna. Da·ode anga direct home button dakbana. Da·ode anga RBHI Health India Private Limited WhatsApp group-ko open ka·gen, na·simang iano dingtang dingtang sakgipinni withdraw proof-rangko share ka·ako nikna gita man·gen ne. Da·o anga WhatsApp-ko open ka·atenga, ia ka·mao donga, ianibo na·song nikna gita man·enga. Angade account-o napjok mitela sir, nibo na·song nikna gita man·enga. Aro ia angni show ka·atgipa iaba napjokmo, na·song iano name dake nirikbo. Aro ianon bimingba dongane, RBHI Health India Private Limited ingipa. Sakantinan ia donggen, na·simangna sulsul mesokengen. Iarangba nibo nipjok, angade da·o mangmang napaha, nibo na·song proof-ko nikna gita man·enga. Iano chu·gimik nikna gita man·gen, aro iaba watajokna, nibo gimikoni RBHI Health India ingipa dongpaa, baita baita napachim, amount-rangkoba na·song iano nikrikna gita man·gen chu·gimik ne. Iani bo an·tangtangni withdraw naparangko show ka·tokaha, nibo na·song nikna gita man·engamo. Dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Sakantian angni member-rangba man·pa bibi tokengjok. Jerangan iano gisik nange kam ka·engachim sakantian man·enga. Nibo na·song iano nikna gita man·enga. Baita amount napachim gimikna napengjok mo, nikna gita man·enga na·simang. Ian angni WhatsApp group ong·a. Jerangan iano kam ka·engachim sakantian an·tangtangni withdraw proof-ko watbe bitoka aro napaba nape bitokahamo. Da·ode na·song WhatsApp group-nikoba active ong·ako nikna gita man·a. Da·ode na·simang angni income proof-koba nikna gita man·aha, na·simangna angni ID-rangko login ka·emna na·simangni live to live na·simangna anga video screen record ka·akoba mesokataha, na·simang da·ode bebera·anggenok, anga an·tangde bu·e su·e aganja, angni live proof, angni ID-ko na·simangna login ka·e mesokaha, angni earning-ara baita ong·achim, salanti baita man·engachim, angni total withdraw baita ong·jokchim, iarang gimikko chu·gimik na·simang nikna gita man·a. Beben jerang na·simang iano kam ka·enga, na·simang sakantian man·enga, jerang na·simang man·engachim, jerang kam ka·engachim, na·simang an·ching sakantian kusiniko man·enga, jerang na·simang kam ka·ja, uarangde man·ja. Mo, beben register ka·mangmange donagenchimode, na·a man·jawa. Jensalo bisongni agangimin gita company-ni system rule gita ja·rikgen, uarang sakantian man·engahamo. Angni da·ono ka·giparangba man·tokenga, gimikan man·enga. Jerangan na·simang angni line gita ka·engachim, ba jeni line gitaba ka·bo, uara sakantian man·enga RBHI Health India Private Limited. An·chingni janggi tanganiko change ka·na gita man·chongmotgen, aro tangka paisana sinti donggenchimode na·a iano ka·emna adita tangka paisarangko na·a iano kamena gita man·chongmotgen 100% mo. Uni gimin na·simangna angni WhatsApp group-o donggipanirangko payment proof-rangkoba mesokanirangkoba nikna gita man·a, aro angni ID-rangko nikna gita man·a. Da·ode na·simang chanchigenok, ianora maikai register ka·gen, maikai join ka·gen ine chanchigenok. Anga iani gimin na·simangna video re·anggimin video-rang talatman·jok, aganman·jok, na·simang uchiba re·ange check ka·na gita man·gen. Video description-o video link-ko on·atenga, na·simang sul by sul, step by step ia RBHI Health India Private Limited-ni talataniko na·simang ma·sina gita man·gen. Re·ange nibo description-o link donga. Video-rangko check ka·bo, na·simang iani gimin talatako ma·sina gita man·gen mo. Uni gimin da·ode na·simang chanchigen, iakora maidake register ka·gen inemna. Register ka·na sikenchimode na·simang ia phone number nikenga, ia screen-o phone number nikenga, ianona na·simang contact ka·atbo, angaba register ka·na gita amenga inemna. Na·simang na·simangni document mingsako jekoba watatbo, Aadhaar card, PAN card, voter ID card, driving license, iarangoni mingbrini mingsa mangmang na·a angona watatbo, angna WhatsApp chat ka·atbo, ba call-ba na·simang ka·na gita man·gen. Haida angode network namjani gimin, angni noko dongmiting somoiode not reachable ba switch off aganaba donga. Deba na·simang angna WhatsApp-ba, ba message-ba ka·e donataibo, na·simangni chat-ko jensalo anga nikgen, je somoio anga online ong·gen, unode na·simangna bik dakemna reply on·na gita man·aigen. Na·simang mamung problem dongjawa. Da·al watatgenchim ong·ode, da·al na·simangni ID-ko activate ka·e on·na gita man·gen. Uni ja·mano joljol na·simangna login ka·ani link-ko on·atgen, aro na·simangni RBHI Health India Private Limited-ni ID-ko watatgen. Maidake login ka·na gita nangachim, iarangkoba na·simangna step by step, sul by sul na·simangna sakprakpraknaba anga talatna gita neng·nikjawamo. Aro maiba problem donggenchim ong·ode, angni through na·simang ka·emna, maiba problem donggenchim ong·ode, na·simangna guide ka·na gita ready, na·simangna mamung dakgipa doubt-ko on·na gita nangjawa. Anga na·simangna support ka·gen, angni man·a dipet na·simangna support ka·gen, na·simangko anga galjawa. Jerang na·simang angni line gita re·bachim, na·simang mamung problem, mamung mistake, mamung doubt-ko nikna gita man·jawa mo. Beben iano na·a joining ka·e register ka·emna an·tangtangna chu·onga gita team tariemna nang·na tangka napjagenchim ong·ode na·simang chingna call ka·aibo, chinga na·simangni problem-ko solve ka·na gita man·aigen, aro maiba problem ong·genchim na·simang chingna call ka·aibo, na·simangna help ka·na gita man·aigen, ready chinga. Jerang ka·gen na·simang screen-o phone number nikenga, iano na·simang contact ka·bo, call ka·bo, ba WhatsApp-ba chat ka·bo, ba message-ba ka·e donataibo, unode na·simangna anga bikan angni online ong·ani somoio, angni network man·ani somoio na·simangna reply on·aigen, mamung neng·nikani dongjawa ne. Jerang na·simang ka·na gita skachim, iano na·simang contact ka·atbo. Na·simangni document baksa aro tangka baksa watatgenchim ong·ode na·simangna direct-an register ka·e on·na gita man·aigen, mamung dakgipa jajrengna gita nangjawa ne. Ia nikenggipa phone number-o na·simang contact ka·bo. Na·simangna anga saksa saksanaba talatna gita neng·nikjawa, na·simang angna call ka·aibo, mamung neng·nikani mamung problem dongja. Jerang na·simang ka·na gita skachim, ia number-o screen-o nikenggipa phone number-o na·simang contact ka·bo, na·simangna register ka·e on·na gita man·aigen. Bilongen na·simangna ia chance-ko ra·bae on·aha, na·simang iano Christmas-na da·ode Christmas-naba sepangbaejok, Christmas-na na·simang iano ka·emna adita tangka paisarangko kamena gita man·chongmotgen, na·simang iano kakket ong·e kam ka·bo, kakket ong·e kam ka·genchim ong·ode company rule gita kam ka·genchim ong·ode, na·simang 100% na·simang iano Christmas-na aramse pocket khorosna shopping ka·na gita aramse na·simang jajrengna man·jawa, iano na·simang ka·emna adita tangka paisarangko kamena gita man·chongmotgen, ne? Na·simang iano kena gita nangjaba, government certificate gimikan dongmangiminsa, na·simang iano mamadakeba doubt ong·na gita nangjaba, kena gita nangjaba. Na·simang maikoba singna sikgenchim na·simang angna contact ka·bo, call ka·bo, na·simangna talatna gita neng·nikjawa mo. Ia screen-o phone number nikenga, iano na·simang ka·na sikgenchimode, call ka·emina, ba chat ka·emina donatebo, na·simangna register ka·emina on·na gita man·aigen ne. Tangkade ian aganatenga, 777-kode nanggen, 777 na·simang angna watatode ong·ode, na·simang team tarie ong·genchimode, adita na·simang iano kam ka·na gita man·chongmotgen. Bebena iano 777 on·emina mamingba ong·jawa, na·a team tarina man·genchimode, mamingba ong·ja, da·o anga 777 on·emina joining ka·a, aiao da·ode 1202 salanti re·baengjok, angade 777-san iano on·emina joining ka·achim, indiba angni joining ka·ana batpilen anga ianoniko withdraw-ba ka·aha, aro angni salanti da·o man·gipan 777-na indakpile tangdongengaha mo. 1202-de daily salanti re·baengaha. Bilongen kusini katta iara. Aro angni ning·o jerang ka·engachim, iarangba na·simang 500, 600, 700 salanti na·simangba man·enga. Na·simangni kam ka·ani kri bitirangko man·engaha mo. Jerang kakket ong·e kam ka·a, na·simangde man·enga. Jerang alsi rake kam ka·a, uamangde haida man·anirangba komigen, man·ade man·gen, indiba komigen mo. Jerang gongbate kam ka·achim, iarangsa na·simang indakpile earning ong·aigen. Jerang na·simang ka·na gita sikachim, na·simang ia nikenga phone number-ona na·simang contact ka·bo. Aro angni ID-koba na·simangna live to live login ka·emina mesokaha. Da·alni video-de ianon bon·a dagenok, na·simang video-ko namnikgenchimode video-ko like ka·na dakgualnabe, aro na·simang angko support ka·bo, jedakode na·simang gital gital dake earning application dingtang dingtang namgipa company-rangni gimin na·simangna u·iataniko man·sona gita. Hai, na·simang ka·na sikgenchimode ia nikenggipa phone number-ona na·simang contact ka·bo, na·simangna register ka·e on·na gita man·aigen ne. Sakantikon mitela, sakantikon. Bye bye.